Nki rende baba mwanete gose? Amandasi. Rosia bono amandasi bono. Rosia bono amandasi, tiga aye amang'ana ye chichabati rosia gento ki? Yaani orosie amandasi, yaani amandasi amakong'u, omonto agoaka ege chigusi saba ogosonwa omotuga saba. Omanya goteba ng'a yaani gaki eyanga eywo ekero nkoyinyora manya omosara bwa omogaka one omotang'ani iga, eyanga eywo nere angorerete yaani gaki igo bono ng'a otangasire ng'a eyanga neyang'o? Naigwe ekwende iga naigwa nkwereri na kwamboka. Nki iki gose? Ogo ani namwete eyanga, buna amoe eyanga, bono gakonya komotangasa kabegete ogoteba ng'a rero gochia eyanga eyio teri komoreta reta ang'e, oyo oigure obororo otebire ng'a gaki yaani rikande abe konya kong'amba, tiga nkore gento ki eke, tiga moiranerie. Bono oyo oretire ekanisa ime, oire omotikonesi oyo, oyo bono tamanyeti kende nki eke kwanga, mwereri aye nere ong'e risakara erio, bono nini ntimorochi ase are magega aria mwereri. Oyo kairerwa. Ogochia korigereria ime, akanyora neyanga eria akorete gento ki? Nkoiranerigwa ore eyanga mpaka nonya na ekanisa ime aye tiga ngokana. Get the point, take a step forward. Gosaba tore tosome ring'ana ria Nyasae. Tata Nyasae, ko togosoma ring'ana riao, Moika Omochenu ototang'ane otworokererie, twasabire ase erieta riao Kristo Yeso Omobori. Don't forget God. Tocha naende omwebe Nyasae. Tobaisa komweba Nyasae. Abanto bande abagochi beba Nyasae, kitabu gia Deuteronomy nane mstari gwake wa kumi na moja soma, Biblia inasema namna gani? Mwerende mobasa kweba Omonene Nyasae oino, mobasa gotiga kobwata amachiko na emeroberi yaye echiikire. Aya nkoba ase rituko ria rero, nyigwe abanto ba Nyasae, mwerende mono timomweba oyo. Bibilia egoteba, mwerende timomweba orori oyo Nyasae, timobasa komweba Nyasae. Lakini indi rende abanto bagocha bamweba Nyasae, naende banto nkomweba bare Nyasae, naende indi bakomweba. Soma my son. Ekero morabe mwanyorire endagera, karatiga ake igo, igo ndi abanto bakweba Nyasae. Ebibilia yateba twerende ntomweba Omonene. Ebibilia yamanyire kogenda gototebia gochia inse ng'a abanto ngocha bare bamweba Omonene, lakini indi bakomweba? Ekero bakorete gento ki? Ekero ore nchara gogosaba Nyasaye. Ntebe toinyore chingaki chiria kwagasabire obosa. Omanyete lakini abanto bande, abanto bande barachandekire gaki omong'ina ominto Nyasaye ngokonya are abanto ake, noinyorete chingaki kware gosaba obosie, okobeka obosie riko amache aengere obosie, amache aengere obosie, yaani amache abe amange obosie bwaba naki? Lakini naende abang'ina aba nainwe mwataine, nkwabwate obongo, aye tokonyara gopima obosie bwao omanye ng'a naki, obosie obo iga, mboisane nduge, kwabeka amache ang'ana kebe, obosie ama obosie bwakora gento ki eke? Kwamanya gotoma omwana ng'a minyoka mwa bonareri akoe gento ki eke? Mo bonareri mwachikanete nere ng'a nabwate obosie. Manya ogoika mwa bonareri, naende onyore obosie mbokoreti gento ki eke? Oboria obokagenderete gotogota riko, obokeete amache are amange, naende minyoka mwanyarebe. Abang'ina bande abang'aini agotoma abana buna mwasang'ana ngorete kare, bana roche seven, aye swera aye swera aa, gekora mwakwamboka nabo orabe omonto okomanyete. Oyo gagoswera mwacha ime oyo omwe oyo onde, oyo ogoika koreta, obeke riko obosio abana bakore gento ki eke? Yaani tiga ngokanie aye abana bache. Naende riria abanto mbanchaine, gose monto tare kominyoka na gatabo takora gento ki eke? Taegwa. Rero ominyoke gochia omochie bwa omonto, na akamosoto obogoretie ng'a ng'a maba ontomire obosio tochie gototereria. Mochie gototereria ekero mwaruga mware koebanga ekero mwachaka koruga, mbirengererio ki mwabwate, ng'a nyoko ogotomire genda omotebi naintwe ntokoreti gento ki eke. Rero banto ba bono mbanchaini, banto ba bono mbanchaini, riria monto tare gotiga mwana omonto arare enchara, omwana bwa omonto arare enchara, bare gosanga keria egeke bakorete gento ki eke? Yaani tiga ngokanie, ekero kware gosaba obosio noinyorete. Abande gwasaba, kwanyora ng'a erutana rioka, na okorosia erongori, nere erakore gento ki eke? Nere eraisane, egekora obosio obo na oboke, bono gokorosia erongori, egere erongori eye abanto bonsi bakore gento ki eke? Lakini gaki abanto bande gaki abang'ina baria more lakini baria ngokwanera omogano oyo mwayoinyoire Nyasae ore igoro magokoro, imoiyo gaki imokia ngokoboko igoro. Amaene Nyasae tarabakonyeti gaki? Nyasae okonyire abanto bande tiga ngokanie. Abanto bande endagera yare kobora, endagera yare kobora. Tiga abana ba bono bakoragera, endagera ere nyomba, nabate ng'a abana bakwamba na obokima, Nyasae erusa buna eye iga, abana bakwamba na obokima manya yaani obokima babogoreti iga bambanete, babusa iga bakora. Banto endagera yare kobora, endagera yare kobora. Bana ba bono mbakomanya ng'a abanto nkorara barenge enchara, naende mbakomanya ng'a bosi ngosabu bwarenge. Rero onye koroba okonya kominyoka gochia emechie y'abanto, mbekere masomberere, mbekere maigatera kumbafu, gachia otige etabia eyio. Banto bono bosi mbori gokora gento ki? Bosi mbori gosabu saa hii, taboboka. Rema ebituma biao obeke mo, rageria abana bao komanyete ng'a gokobara ebi nabi nakare, okobarageria mpaka naende ogese komanyete ng'a abana bao naki bakoragera. Lakini amang'ana ayio, onye gokaraga okonya kominyoka, aye gavana. Naye ogocha korusia simba aratimire, isaransa bono. Onye gokonya kominyoka emechie ng'a mbekere masomberera, mbekere maigatera, nkoreta ore emechando aye. Maigatera na masomberera otakoreti gento ki? Ebange. Tenga buna abanto bande bagotenga. Koigwete abanto bakorema, naye kora gento ki? Rema. Ka abanto bagosimeka ebituma, simeka. Tagoteba ng'a ii, embura ya kabere nkoganya, embura ya kabere neya nyoko ogoteba ng'a ng'oganye embura ya kabere. Abanto bande basimeka ebituma iga, aye gwateba na embura ya kabere okoganya, omooria oye riria ogosimeka eya kabere, ebituma ebi bitari gotopwa are. Omooria oye oyo gochia motwe, kwanyora omong'ina onde, oyo bono obogoretie akamoro. Na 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 akaroteru kaye, baba origire ne ne rigati rende, abeke ebituma rende biroroke mogondo. Omotwe oino lakini ngokora ore emeremo buya eke ekero mokonyegeria, ng'a beka rigati, ng'a ng'a rirwe ri ebituma bikore gento ki eke, yaani ng'a obeke rigati riko, mogondo bikore gento ki eke, lakini gaki motantaine motantaine aki bori, obeke rigati riko, mogondo ebituma bikore gento ki eke, biruruke lakini lakini abakristo gaki gaki na abakong'u more ng'aki bono tora ng'aki tore abasomi mwegene Nyasaye. Abanto bande tiga ngotebi, omonto yaani aomete paragaka, banto bamwebete Nyasaye, mwerende momweba Nyasaye. Omonto okogenda koreta agangoko kaye ase iga ase asumigwe korwa, ase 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 agorwa korwa. Ng'a naende namaiga ogotachi baba, ng'a amaiga naro arakorendera engoko gaki, ama osimi tobwati gesumu tobwati kende, otachie amaiga engoka gekorara obande kwamanya gotuomania abana nyomba, gesa nagotebetie otachie engoko eye amaiga nkwakorete gento ki eke, ngwatachetie. Lakini abang'ina aba mpaka bono motaratoreka lakini mo moteregena Nyasaye mwamwebire pi, kwaenda gotachia naende engoko amaiga iga, ng'a bono nari etakore gento ki eke. Ekemoni gokoreta ekemoni, tari tori gokiandagera nkwagorete omena, otang'ani nyomba, ekemoni eke kenere mwao, yaani kwamanya kobeka omogango gesieri kwagesoa nyomba gwakeire nyomba kwagesoa nyomba kwagesoa ng'a igo nari kerakore gento ki eke, ng'a nkieba yaani keinyore bono ng'a ng'ai giakora gento ki eke, yaani yaani abanto gaki, yaani ochia korigereria abanto ense eye okumanya ng'aki, abanto aba ba Nyasaye, abamwebire Nyasaye, nonye na abagaka bande mbare bamwebire Nyasaye batantaine. Ogosoa bori mpaka bwa omorai bw'ekanisa, kwanyora emori emori yaye buna bono omochie oria twaenga aria, emori yatogete oo buna toro. Bono nagenda bono naende ntarariera amabere aria ng'aki bono amabere aye oche obange dorike amabere aywo buna akong'ikera. Igwa abana ba Nyasaye, emo okwamanya konyora emori, ng'a ebekeire gento ki eke? Lakini obongo bwaino ngokora bore emeremo, mbwamate ki egechanka kebwate na emori, ng'a nari ekebere egemori etakore gento ki eke? Lakini gaki abakristo gaki, bono nki mokomwebera Nyasaye lakini gaki tiga toraboranie ase obomaene, nki mokomwebera Nyasaye bono? Nki mokomwebera Nyasaye pi? Na Bibilia yateba ng'a mwerende, mokore gento ki eke? Momwebe Omonene. Na ekero abanto bakare kweba Omonene na mbagwani, na ekero basesenigwe na endagera. Yaani ekero otabwati endagera tiga ngotebie, ogoteba ng'a yaani ngosaba kwamboka obosio ndire, yaani Nyasaye nankonye, Nyasaye na aye, yaani abanto baria emiando, abanto omanyete ekero otabwati endagera igo naende obotaka mboro ororo. Abanto mbare bakinerete obotaka tiga ngokanie aye. Abanto bakinete obotaka, omong'ina oria ansegeti ng'a ebiogogi, abanto bare koria ebiogogi, yaani kwaganya abanto baiye amarabwani korwa mogondo, inwe mwairana mwachia gokora gento ki eke? Mwachia koria ebiogogi manya. Abanto bande bare gotoma abana babo bagende morie ebiogogi, rero Nyasaye okonyire abana abwo nabwo bare ng'umbu, nabwo bare wapi, naende mwanyabanto barorire endamwamu, naende bachakire goteba ng'a kemunto akoagacherwa enyomba, nkorora tore buna akoyemenya, gaki ng'ai moteneine gaki. Chingaki achandegete, mogateba ochandekire. Nyasaye omokonyire bono, naende still mwakanire, ng'ai bono moteneine? Ekero omonto achandegete abegete egekoroto iga iga, abanto mbare akobeka eraba bakobiara biasoka nse kobibere motwe rogoro iga. Okobua na amagena ye chikwerende ase omerete korwa ege egesumu. Manya rero abana bamotebire naki, omong'ina onde na abana aye baba, omong'ina onde abana mba abana mbasoma, abana bagosoma, bakogenda bakomoretera ebikoroto chipambusi ebi echi ebitambe iga. Bono buna baba oyo gaki nomoe epambusi abeke bono iga. Abana aba bakamanya goteba ng'a gaki bono naki togokora, bono rende mama gaki enchera enchera gwatacha nse ebi nabio okobeka, gaki brenda one ebi tingokora gento ki eke. Tingotachera. Bono Brenda akagorete, nakaba buna ariri kagorire, bono bagotenena ake igo orore ngotebie. Bono ababwatete oyo mbaba nere abana bache ko bono Brenda akamobwatete korwa moni ba bambusi bamobekerete, babatacha achie ko babatacha ege bakomwegeria yaani bakomwegeria gokora gento ki? Yaani bakomwegeria gotacha isaransa aba, bakomwegeria gotacha gose nakore gento ki eke? Gose nanare. Gaki omong'ina achie kobatebia gaki ta Brian one gaki, mama goika obeke, ngwachandeka amatuko are naki? Omong'ina rende ogoteba ng'a ki rende ndakore bono? Natacha nse amatuko amange kobangorera rende tiga mbeke, okobeka rende ogochi gocha gocha ekanisa tochi mbanaraine nabirobio rende, bono agotacha abwo na embata oroche bono, oroche kwamboka buna agotoa rero agotacha buna gento ki eke, korwa gese abana bamogorere ebikote agotacha buna embata, gaki tari gotacha buna mbata, na ebinto ebi atakorete gento ki eke, gaki atanarete gaki, gaki mware komotiga abeke gaki, mware komwegeria gaki nere ng'a naki akobeka, mware komwabera gaki abeke nere ake. Nere abeke amatuko abere abana kobamogoreire. Yaani okomweba naende Nyasaye, okomweba Nyasaye. Manya ng'a abanto bande baka bakonyekire egesaku eki naende bamweba Nyasaye. Omonto omanya korwa ase akorwa, gekoba ng'a onde obwate amaiga o ng'ina oyo naro, ng'ai mokoyonda aa. Aye, igwa ngotebie, abanto bande manya kwamanya kom kweba, kweba Nyasaye pi, Nyasaye ogokonyire, abana abwo naende bacha bako barakobogoria na endege hururu ng'umbu. Amaiga bono ekanisa ime, onde ore namaiga, omong'ina ochongororoka. Ekanisa yaito, mwa Nyasaye ominto ore moyo otagosunduka otakorara, ayio namaiga omanyete achakire korwa. Nabakwanirie mbuya more, gaki Nyasaye oyo ore igoro abana baminto nyantuga yaito, baminto, ng'a narore ebikone, abanto toimokie amato igoro, omanyete bono ekero okong'a narore ebikone, bono okoimokia amato igoro ng'a omong'ina oyo buna aria tonarete aa, mbikone ki gose akore gento ki? Abana abang'ina ng'umbu, abana bakang'ina ng'umbu iga bakabeka endege, baminto igoro amare igoro nkairuruka erururuka, ngoika ng'umbu. Nkogenda mwa Brian gochia ebinto bionchokanaine abang'ina baminto chindagera chindagera emechonchoro emechonchoro emegati chindagera chigocha echinde chikogenda ebi binto ebinto ebinto aba bang'ina baminto. Naende nkire tororo naende omwana onde mwana chobu nere ogotoma naende ebi egari endege naende ekong'ira naende ase akamenyete Minnesota moino. Bang'ina baminto nkoonchokananigwa America nengiya bang'ina baminto gaki. Nabasorire komoranche, naende nkorwa oko naika Nairobi, nachaka mokagete korwa gesa nakaruete ng'umbu, naende omwana oyonde ogombwatera ororo, naende okong'ina Nairobi ngoteba motagwancha ng'ende bwone. Bono nari nachete gocha aa nabuga ekanisa yaito ncha kobakwania, naende nabairoreire amaiga mbuya more. Omanye gokorera goteba iga, bang'ina baminto. Gosomia omwana negento ki'eng'encho. Gosomia omwana negento ki'eng'encho. Aminto rende abarisia bateba ng'aki, omong'ina oyo mabono. Moigwete inwe nabakani, yaani aba aba abanto more iga lakini abakong'u more. Bateba ng'aki, yaya, barisia rende gotogwacha gokwagacha enyomba ya pastor yasinyire magega, mware korora omong'ina oria. Gose atotebi ng'aki aruete ng'umbu? Naende abarisia abagocha bwooo bono, yaya omong'ina eh, otwaboka too tocha gosaba rende buna kwaruete ng'umbu. Barisia baminto ng'umbu na endabu, ng'umbu tebwekaini Kenya eye, baoria amang'ana oria amang'ana bamwete ribaga, bamanya gokora goteba eh noo twacha bono omong'ina, gaki enyomba ya pastor yakwamire pi, ng'aki nkware gototeberia Brian. Gaki batokonye nabwo bakinire aa, batokonye. Barisia baminto, ng'umbu na enkobu, gaki naende ndiyabe enkobu, ndiyabe enkobu, ndiyabe enkobu. Ng'umbu rero, ng'umbu ng'umbu rero teri ng'umbu eria ya kare, rero tekoreti gento ki eke, rero tebwati kende, abana aba ibisete, aye tiga ngokanie, tiga bache tobere nabarobwo nkaga iga, tomanye ng'a noo tokorete gento ki eke, noo tore nabarobwo. Tagototebia ng'a nenkong'u ere. Bana ba Nyasae, okwamwebire Nyasae, Nyasae, Bibiri, okwamwebire Nyasae ogokonyire, mwerende momwebe Omonene, ekero moranyore endagera, endagera. Ani abanto ekero babwate endagera bakomweba Nyasae. Rero endagera teiyo, chindagera chiarenge kare abanto bare ko- ko- kogesa babeka kiage, ng'o ng'o ora obwate ekiage bono? Mobwate ekiage? Ng'ai rero mokogesera endagera? Rero okogesa endagera, naende buna kwagesa, buna buna biarwa mogondo iga, kwamboka buna bakonya kobirusia mogondo, tiema nabo babiganyererete babongorore, omotorero siringi isano, naende rero orochire gose na ikomi, omotorero siringi isano kobongorora siringi ibere na esomoni gopaka eningo oywo, bande nabo bare iga ekakakaka, oboguni bwao botato bobere, maragoba kwabaria chibesa, gwatigara gokwanekera. Kwanekera 2 days, rero na mambia biomire. Ria gatato na erio ogokora gento ki? Ng'ai okobigasa? Nyomba ime. Obeke ero na obike ebituma igo okobeka nyomba amari bedroom. Araria, magoro maate ng'ore chinguru ogochi konya koba okore ogosukia egetanda kwabeka motwe rogoro ase okoira okoboko gwoka ng'a nabire bono gose mbiachire. Egekogera tori gochi konya kogacha are mono egekogera bono abamura bande nabo bare baganyererete batagore nonya na etirisa bagende na ebituma. Bono noo twaikeire iga abwo, egekogera twamwebire Omonene, rero noo twaikeire iga abwo. Bituma abanto mbari kogesa, bituma chigunia ibere. Kamogondo kane nkorusia chigunia ibere, lakini nabatebetie tindi koria inche bweka. Lakini naye na omokong'u ore, yaani aye tobwati nonya omosani oraye nonya emetoriro ebere, na abakong'u more gaki abanto ba Nyasaye. Okogesa ebituma emetoriro ikomi kwaria aye bweka na omogaka oo na abana bao, mwakora pi! Yaani tobwati monto oraye nonya omotoriro oyomo. Chintakana echi chiaigotire. Chintakana echi chiaigotire. Banto abakomweba Nyasaye, ekero bakorire egento ki? Ekero baigotire. Monto omweba, ogochia goteba konya abana oteba kende nkeiyo abana baibisete Nairobi. Monto ogochia goteba kora iga oteba kende. Banto bamweba Nyasaye ekero baigotire. Monto kaigotire omweba Nyasaye, noo tore ekanisa amato togosigikani, tokorikerana egori ogoteba ng'a beka egori, beka egori twagache abana ba Nyasaye mwa tata. Banto babugete ng'a namasese nigo okoira kumbe taiyo. Inche narure, beka egori eribu eribu kera omonto. Ogakora gosomia abana barikirwe. Kende nkeiyo, obwate echaye obwate ebinto obwate, na omoboraka onde ore aiga, mosacha akwa, ore ekanisa ime, nere noo ogasete ng'a beka eribu, naende noro ogoteba ng'a soma ango buna twarure. Gaki gaki gaki. Nkware korwa chiribu isano, okonye omoboraka oyo otanyare korwa eribu. Ekero bakobeka eribu nkware goteba ng'a morisia ominto eribu nenke, inche bono narure chiribu isano, ekero okonya abanto bane batari gocha konyara goika ere eribu eye. Yaani naye nore ogoteba ng'a beka eribu eribu, endagera buna eye abageni, karue endagera, yaani nore ogoteba ng'a ebe ntware korwa rende ching'ende echio ebirasi bibere bibere, gaki aye gokobwate nkware korwa ching'ende emetoriro etano yonsi iga. Otebe ng'a etano eye yonsi mwa mokonya gokwana, baminto omorisia takonya gochanda abanto, otakorantigere ching'ende echio, abanto ekanisa ime naki bagoteba? Amina. Eko akore gento ki eke? Ase kwamboka ominto asesenigwe. Onye tari ere buna inche baba nabwate ching'ende ng'ai nare gocha korusia. Ekero abanto bagosabera amaya, ekero nainche omorandi nkorwa ngoteba Nyasaye, sesenia abanto bao baria baruete endagera, babwanie chinka, igo moigwete ng'ai abanto bakobwana gochia, tari okwamboka? Igoro ebisieri bia emeremo, ng'ai emeremo ekoigorwa. Naki okorora abanto bakorwa bakorenda konya gosesenigwa, gwansa goteba ng'a ng'a ebinto bionsi buna onyarebe bigochia, eh, mbikorenda onyarebe, noo aba abarandi bagosaba gochia ama amasesenigwa a Nyasaye. Abanto abakomweba Nyasaye, ekero bakorire gento ki? Bono buna ore enchara omoinyorete Nyasaye. Banto bande bakoigota beba Nyasaye pi, Bibilia yateba, mwerende momwebe Omonene, ekero mwakorire gento ki? Enamba ya kabere my son. Eh. Oo, moigwete magega aria? Moigwete? Ng'aki ateba? Abanto namba two abakomweba Omonene ekero bakorire gento ki eke? Iga ngokania ekero omonto ataragacha aye, omonto akorera agoteba ng'a obochai nchaire, omonto okoagacha enyomba, tiga ngokanie. Yaani abanto bagachete chinyu, abanto baba bagachire kwamboka ominto naye otaragacha. Abanto bagachete, Nyasaye abasacha bakoagacha mpaka naende orusie ebikoroto mwaye, lakini gaki egento kio mwao naye kwagachete lakini naende kwarusia ebikoroto kwama gosoa nyomba. Mokungu nagotenenete omogaka oyo, rusia ebikoroto, gaki bono rusia gaki mwane, naki bono ne yaani enyomba yakogambeire mpaka rero naende ogokora egento ki eke. Inche maete na omosigiti bwoka tori korusia ebikoroto. Kararenda sana nonya na abanto kobagocha, tokorara abarusia ebikoroto bwango batebi soa, inche ka ebinto buna ebi mbiri gosibigwa ebi, batebi soa inwe rioka abasomba ba Nyasaye. Buna ogotorusia ebikoroto tiga ngokanie abanto abakorigerere, tiga gotorusia ebikoroto pi tiga mbakanie, tiga abanto ba Nyasaye basoe nyomba. Naende abanto bande bagachire batatageti koigorera nonya na abanto basoe nyomba, ngokumia ore, ekero are okwete goika oigore emerango. Abanto mbare ororo babekire baka ebigita, aye sieka saii, lakini buna egokura, amakweri nomanyete amakweri abwate obwoba bobe, buna mogokura ng'a ui, goika oiganie abanto basoe, igoro emerango abanto basoe tibakwereire. Baigorire basoe, na chemima na abang'aini babo, buna bagosoa iga bagoteba ng'a gaki amakweri aya, twamaete baba omokungu oyo nakwe. Enyomba eria otanye koigora abanto nabo bagosoa, okobuga ng'a nkorera bare bagoteba, gaki chitairi buna echi iga ee, oborimo ani ngochi ngochi mwane bakorete gento ki? Chitairi buna echi naki chirabe, omanyete omonto ekero akorera agokora kende gionsi, gaki echitairi echi eeh gaki chitairi echi, yaani yaani abanto abakora ani ani na ogochitiringa, ogoonchoka, obwate chiaimo omwama, aba chiaimo ominto omokungu oyo tiga akunende agwo kabere natoerorera obugete nkorera bare babwataine, ani nkokogamba bare, oyonde korwa moino aria gaki ee, kemunto ominto baba gwakuba, baba ominto ebirogo abana bamogorera aye, omanye gokondoria ime wuu gaki nyeso nere chigosekera. Mamiria onsi pi, omonto gakorera na omokani, gokondoria amakondo onsi pi aai, ochwakire gaki nyeso one bobe. Yaani abanto bagwoncha bo, egekogera gwachandete abanto, aye otare koigora nyomba, abanto abakomweba omonene ekero bakorire gento ki? Gachia orore omonto ekero agachire enyomba nonya na orogendo agochenchia tiga ngokane. Gose ki ekemunto atachere iga gaki buna embata, baba omosacha oye tagacha enyomba. Yaani abanto bakomweba Nyasaye. Bibilia yateba ekero bakorire gento ki? Ekero renda mono gokwagacha tomweba Omonene, naende renda sana buna okwagacha otebi Nyasaye agokonye oikei pi abanto mbabase korora ng'a okwagacha gwatochanda. Lakini inche nateba tari Bibilia eyo yateba boigo? Banto ekero babwate endagera bako riria kware gosaba okome aye tiga ngokanie, riria kwabwate enyomba egotwa, ey'obonyansi egotwa, buna egwansa gotwa iga mwaminyokire ng'a minyoka mochie gosukia gento ki eke? Ebitanda, kwebire, kwebire. Banto bande batabwati ebirogo, babwate chitable chair ibere, abageni buna bagocha five, riarure. Ebibuyu bigosomba korwa chikoni mpaka biera kende nkeiyo abanto bagoisaransa. Mosubati omo omosubati oyomo are gochika aba abageni bagochi gocha ekanisa buna iga, okoboko igoro, abageni mbache bache gaki, bare koroteti iga rende women ministry aba abang'ina bane, ng'ai bagocha koragera, omosubati oria oimokia okoboko igoro, morisi ng'a abageni. Iga abwate ebirogo bitato, chitable chair, emesa eria entambe ero, enyomba neye y'obonyansi, tabwate kende mwaye pi, iga abwate egento gekorokwa avocado yarenge isiko, na esukuma nasimegete. Abang'ina bande ekanisa ime bamotebia ng'a gaki omong'ina oyo nere nat kwamboka natosumbue, bono akonya koira amaino igoro ng'a ng'a abageni, ne avocado agochi kobaa eeh, osaba o- o ekanisa kogwasabire abageni. Omorisia nakande ng'a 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 to ng'a toegwa. Bateba agwo baria mwaika konyorwa mwanyorirwe, kwamboka oirire egento ki eke. Naende amaene gogoika mwaye kwanyora ebi ebakuri, anachete avocado buya, akundegete chire ebakuri ime esukuma akara esukuma ne na obokima, ebinto bitato, esukuma, obokima na avocado, abageni. Na abanto bande bare abare koa abageni amabere, baa abageni enkoko, baa abageni nini oira. Buna akorwa ororo, baria bagenda, ateba agoteba akoira amaino igoro agosaba abageni bo, abageni na esukuma abana avocado. Aya tari mang'ana, abageni bagosaba nyomba bateba Nyasaye, ebisi biago bitororoke aria. Intwe omanyete ko abarandi ko togosaba ko twarageire nabatebetie na toragere na esukuma sisi ni kuomba mibaraka. Naki nagotebetie ng'a omogeni gachire. Soa riko moruga tagotebi ng'a pastor ominto nimaete mbwango ore, ng'a ogotebi ng'a mbwango ni soa riko oruge onye endagera ende tagotebi ng'a mbwango. Ekere ngosabera amasabo are naki? Amasabo amatambe, twasaba agwo amasabo amatambe Nyasaye obasesenie obaigorere chinchera obamentere chinibo okore ki? Abande bakogenda bateba amina. Naende amatuko abere atato, pathfinder ngoonchokana nere, bageni batato, ng'a okoira abageni, omanyete monarete gokira sana, tagokira ekanisa egesaku eke, ko kwaigure abageni imokia okoboko otaratang'anerwa ng'ang'ania mibaraka. Naende omoerio oye oakwe mara moja ng'a abageni. Oyonde barigererania abasika na oyonde ng'a gaki na rero ee kwamboka gaki Nyasae one, nki omokungu ore lakini omotwe oye ngokora ore emeremo bori? Omotwe oye mbuya ore, naende osabe abageni rero achie kobaa avocado na esukuma. Omong'ina oyomo agacha akamanya abare komogamba, omong'ina oyio ekero arorire asabire abageni, ominyoka gochia mwaye, orusia amagena egesera, obeka amao oitube egetambaa iga, omoirera. Okoirana ekanisa omanya goteba, yaya baba, amagena narenge oo, nabae esukuma obaa na amagena baba, omong'ina oyio obeke amabere aka aka akamagi, obeke amaa, omoirera, tari komotebia ng'a nere omoaa, oteba yaya abageni baragera buya, abanto bagansa gokumia. Ng'ai kemunto arusie ama ng'ai kwamboka arusie amabere gosoa abageni? Ng'ai arusie amagena? Kumbe na omong'ina oyo, abang'ina bande mbare, yaani tiga ngotebi, agokwa rero naende agokwane, oyo tare gokwana pi! Lakini abande agoteba ng'a mh, akoira amaino igoro gosaba abageni, gose inche nachete komoa amagena abageni bagacha Yaani mpaka ekanisa ime manya yaani abanto tiga ngokanie abanto nababe. Abageni basaba, bakora gento ki eke? Aye tiga ngokanie. Omosubati oyo iga buna barenge abake na omwana obo oyo babwate oyomo, riria bagenderete iga bagochia goichoria egreen card, obe eke, ng'a yaya nyarebe nkorenda bare ng'umbu. Naende omanyete ekero egento gekoba ekiya, aye riria ogogete ogoteba ng'a baba omwana one nanyorete egreen card nkorenda, abanto abagoka, mwana agende ng'umbu korwa oyonde obochere moino igaa, Toerorera ng'a omwana agende ng'umbu. Ng'umbu bono nong'ina banyora ng'a ng'umbu ba kera omonto agokorera echeche ng'umbu, ng'a omwana ng'umbu agochi, oyio tari ng'umbu agochi ne chibesa batagete koria abanto. Yaani abanto nabakong'u manya. Manya yaani nonye riria omwana oranyore, riria ogoeta ogoteba gaki ng'a ogonkonyera omwana, omwana gaki ochire obonyagitari, abanto nabo bare goteba ng'a akagenda obonyagitari, ng'ai brenda are gocha goeta obonyagitari korwa moino iga iga, oyo osoma moino aa, kwamboka agosari gotoirera amaino igoro, ng'a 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 brenda na obonyagitari agochi, oyio tari bonyagitari agochi, manya abanto banga. Bakeigo batenena naye, na abanto ba seino, naende omoerio oye, omwana ogenda esukuru. Naende okogenda esukuru, ogoteba ng'a nachiete boria obonyagitari, gaki omwana nyamira are oboreri omosubati omwabo baminto motagotiga tobatebi, mwana tachiete bonyagitari ande, bonyagitari ki burende aragende asome obonyagitari. Naende mokirete amatuko abere atato, omong'ina oyo naende origirie abang'ina bande baria rende ba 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 nyasaye. Gaki inche omwana ngochia kobekerwa are ekobi gaki, inche monchiese, barigirie enisani aba bateneine para, naende oyonde nkoeta bare. Nki eki bare? Egari ebekire chibaruni echi, ng'a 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 nke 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 nkwamboka aye, ng'a omwana oyo agochia kobekerwa ekobi ki eye bono bogokorera chikobi echeche bono? Ng'a ekobi ya gento ki eke? Mwana tachiete bonyagitari baminto chibesa chiabande ariete, bono ororire ng'a tiga akore gento ki eke? Asirerie amabaroto. Karagende inwe ngocha more mototebi. Egari yasoka gochia moino aria yaonchoka yagenda. Maragoba naende bagocha baikire Eldoret babekire omwana Moi University babekire omwana ekobi, naende nabo baganyerete para buna egari egoika ariririri mwana kemunto mwarora ng'a amaene pi mburende mwamorora na amaiso aino abere mwamorora na amaiso aino abere baminto nere omwana nere nintwe tweka twakora gento ki? Obonyagitari mwaigwa ase omo gose ne ne nokomina abanto. Yaya gaki, omwana aba nabo basoma iga goika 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 nere, mambia na mambia ende, omwana oyo iga iga ng'a oyo orikirwe bono bosongo iga. Ah! Mwana orikwa, gaki oyio ning'ende iga abwo cheni otagombete sindani, yaani abanto, omonto agokana mpaka edakika ya omwana. Mambia na mambia ende, oyo ogorire amatobori bono, egari yaeta gochia aye. Ng'ai oche? Ng'a yaya baba, burende okoagachera ng'ina mh, eyio ne echoo baragache, tari nyomba eteneine iga ero, tari nyomba eteneine, eyio ne echoo baragache. Matuko abere, ng'a omochango oywe, ebinto ebi bikonya gocha, ng'a akarikwa, oboreri obo achiete gochia iga iga kwerende moino Saudi Arabia na mwabwo agototebi ng'a ng'a nini, bono nigo obokendi akorire, bono amanye gocha goteba ng'a nkoagacha are, enyomba eywo gochia igoro. Eeh, kwagacha bare lakini nkorora amabati na ordinary barabeke, araria amabati abekwe ye chitairi. Nyomba eyio mwanyerora, mwaria aye inse kende engiya arabeke, okwamboka naro enyomba neagachwe, yaya, enyomba yaagachwe yabekire chitairi mh, kero gabwate agocha kobeka, omwana ogore ebirogo ebi gocha aa ebinto ebiterere, ere namang'ana oka akonya koreterwa eh, riria kware gokana bono mwa mwakwamboka eyio bono. Naende onche komata ng'a eh, onye agacheirwe, nkorora tore gose nkoyemenya are, yaani naende omong'ina onde ochaka gwatigwa amagoro, agwatigwa omogongo, akorigamora enyomba gasoire asiekire, agokupia bwaki. Ochiasete na abanto bare inse? Bono naende bamoonchokeire naende, bamoonchoreire ebao. Riria bateba ng'a naende bakorire gento ki? Bamoonchoreire ebao korwa moino bono. Gose nyentu botuko akoriga moragoteba gaki ng'ire nonye na obonyansi ndare, eye iga yakorire gento ki eke? Yansinyire. Mwerende momwebe Omonene ekero morakore gento ki? Ekero moragache chinyomba. Omonto agochia koagacha akanyomba igaa. Gasinini iga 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 ko gaka amabati agochwatera iga, yaani omanye kobeka amaboko omouko oita kori para gwakominya eke naki egekone. Bono, nki orakore abanto batanya gokora? Chinyomba echio ogototebia abanto baagachete kare chinyomba aye na omoiri ore ore eh, inki orakore abanto batanya gokora bono? Na echinyomba, ne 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 endagera, endagera eye aye tiga ngotebie, endagera kwansa kore ekemero kogokwa okwo okwo ko. Ekero amaicho aino ye chiombe amentekanire. Yaani omonto tiga ngotebie, ekero otare gokama ogoteba nainche mosiko ninkame, rero gwakamire nonya nyoko biara tori komoa nonya namabere. Aye rocherete view sasa, mokungu onde akonya goteba ng'a ki mokungu mokungu oywo orogoro agokonya gosaba amabere, obwate amabere ekerasi ekemo, obeke, obeke ebirasi bitato bia amache, moirere. Ko kwabeka rende amache tokomotebia ng'a mama, amabere aywo ngochakanerete amache aye beka riko orosie echae rioka nere tachi konya komenta aye aye rende. Bono kwamoa, nere ogenda naende okora gento ki? Nere omenta ayaye, nere gakomenta ebirasi bibere, yamanya koba oroche oro rwa ribaku erende maate iga, gucha eye moroche iga iga. Okumia omong'ina onde agateba, tiga amabere aywo achie akore gento ki eke? Tiga amabere aywo achie abe, egekogera nkware komotebia inde mama yaya, tonya komenta amache nakorire gento ki eke? Nakobekeire amache aye beka esukari rioka, na amachani okore gento ki eke? Ekero amaicho aino amentekanire, mwerende momwebe Omonene. Yaani tiga ngotebie ekero otare gokama kwa kware goteba ng'a ochaire, rero tiga ngotebie, banto bande mbare tiga ngotebie, naende abanto bande mbare bare abang'iti, batarende nonye ne chintakana. Yaani abanto bande chintakana chikominyoka gocha bwogo, kwachitebia ng'a lunch yabeire, minyoka gochia mino bono. Ekero kwabekire abana amabere, kwamanya kare inchuo bono ndabae amabere, kwabwata rikombe iga kwamenia abana igaa, kwamenia, minyoka bono bono mwarire amabere. Bono abana kobagoika mwabo bagoteba ng'a mama, mama twarire amabere, twarire amabere, lakini tachieti inda, taturubogeti gochia inda igaa, ntwayeri lakini inda takoreti gento ki. Abwo noo abanto manya Nyasaye arusirie abanto bande. Abanto bande bare koigwa amabere viusasa, bakoigwa ng'a amabere nakorete gento ki? Amabere naro tiga ngokane. Banto bande amagena aya mokori rero, ehistory, omochere, mochere oyo rero okoria iga mwari bakamwatiga iga iga. Omochere oyo ne ehistory abana aba iga, mochere tore gotoka, nkorora mwarenge omochere abagaga more, orore omochere, yaani abanto Nyasaye obarusirie are bamwebire, banto bakoria amandasi esuguku yoka, 25 naria bakoria amandasi. Naende nabo okogora obosie, naende omonto abore ogokora gento ki? Ogokoroseria. Banto mbamanyete korosia mandasi, moganyererete ng'a omwana o nyarebe nere omanyete korosia, karosie korwa emechie moino, ogocha goika bwogo obosie bwao bwabera iga abwo. Manya abanto babwate obosie, lakini okorosia gotakoreti gento ki? Egeria abana baino bamanye korosia endagera, tagototebia ng'a ne university ogosoma kumbafu, university nere abanto bakoria? Rosia endagera, abanto bakore gento ki? Egeria abana baino bamanye, intwe nabatebetie oyoito buna achire iga bono, bono buna agocha kobunga iga. Inche egasi yane na mogoti, intwe endagera tokoreterwa mpaka borere. Ee bono, kende nkeiyo, intwe nogoturwa ng'a endagera yakorire gento ki? Yaani aye mpaka bono ng'a ndiko ore, kwanye gotumokiwa mpaka bono. Amakangara aya obwate are form three are form four amagoncho be, okoragera gwoka amanyete atamanyeti korosia endagera. Naro aya amaiseke agocha gokorerwa chinyangi iga iga, mwana twagenda ekanisa gete batera buya, oyo tiga toire oyo. Tamanyeti korosia kende, ogoika omochie bwa omonto, Babarosia bono chichabati, chichabati kiro mbili chikorosia obosie kiro mbili bokorosia chichabati arubaini na tano chiria chioteri nori nori bibitini otari koigwa ase chigochi gochi. Yaani chichabati obo obo egetambaa. Chichabati chinde echi chianga tokoria abarandi buna echi naria chika chikandire buya chichabati chinyeng'e, okoria chicha okorosia okorosia korwa ase obosie obwo chichabati nonye sarasini iga gose 25. Chichabati chingiya iga, okoria iga buna nonye nonye ni isato iga, tari echinde okonya koria nane mpaka bibitini kwanya kobarerwa ng'a orire bibitini. Rikanga riria riao riamanya kogenda omochie bwa omonto, riakanda obosie, riamanya korosia chabati saba okoborangeti okoibisa bakamambia se, okoibisa iga bakama chabati saba. Buna aria ominto twakure gaki ng'ai mwarusetie oyo, ng'a nkanisa gete. Gaki bono chaba chichabati bono narosirie obokima bono. Baba ng'aki, gaki seito ntwanarete korosia chabati gaki. Nki rende baba mwanarete korosia? Amandasi, rosia bono amandasi bono, rosia bono amandasi, tiga aya amang'ana ya chichabati rosia gento ki eke. Yaani orosie amandasi, yaani amandasi amakong'u, omonto agoaka ege chigusi saba ogosoria omotwe igaa, saba! Ngai nki nki orarosie, ng'ai togokobeka, nki akamanyete korosia. Karanga bono omena, omena omosori igo ore kwerende enyambunde, kwerende kwerende ere kwerende ogembo maate chinyanya, omena yoka ere igaa chi kwerende moino nyabonge, yaani ebinto bigos yaani bono naki togogokora bono, nki orakore bono, nki orakore. Abanto baigere abana baigere gokora egasi, egere ebe buya. Bono bono omomweba Nyasaye, mokonyora endagera, monto onde ekero okonyora atararikwa tiga ngokanie, are ko are gocha ekanisa, are gocha ekanisa buya, lakini orikirwe otigire ekanisa. Banto bande bakinire ekanisa eye iga, gaki omwana oria gose noe atere obosae igaa, baminto motakomotebia atokonye, ote noe atere obosae iga iga twakwamire, manya ng'a bwebire ekanisa, morende momweba Nyasaye. Ekero okomweba Nyasaye, ekero kwebire nonya na abanto bamino igo okwebire Nyasaye, gokweba iso na nyoko, igo okwebire Nyasaye. Buna bachandegete bakonye, gokweba ekanisa eye yagokiniri, igo okwebire Nyasaye. Banto bande kwebire buna gwasomete, bande mokarusigwa mogochia gosomera amairi ng'a moire bwanti gose nakore gento ki eke, gose nasome. Bande mogakonywa eh, bande abanyokomoke bare kobogoria chindagera barete ng'a gaki mosubati ominto ogasogete ase gete nakong'u tiga tomoirere. Bono mwakinire, bono mwebire nonya nyoko moka oyio ore kobaa endagera, nonya na okogenda komokwania nkwanya komorora. Banto bande omonto gete akagera okanyora emeremo kwamwebire, monto gete akagera okagenda ng'umbu kwamwebire. Banto bare ense eye, ekero okweba abagokoreire amaya igo okwebire Nyasaye. Mwerende mono mokore gento ki eke? Momweba Nyasaye. Ekero amaicho aino aramentekane, ekero morabe mwamenteirwe ebinto, ekero moranyore endagera enyinge, ekero moraagache, kora tata tokore ekebungo eke. Na ekero chifeta ne chithahabu chiaino, na ebinto binde bionsi pi mobwate, ekero biramentekane, mwerende mobasa komweba Nyasaye. Haleluya! Tweba Nyasaye oyo okorusirie aa. Abanto bande Nyasaye orabakonyire sana. Nyasaye oyo ogokonyete riria kwanyorete accident tomweba. Bande mbari korwa para, buna akuga nonye ekiaye gekoera. Nyasae oyo ogokonyete riria kwabaretwe, toira ng'a nobong'aini kwabwate moono ng'a chibesa chikagokonya, inyasae tomweba. Nyasae oyo ogokonyire aye tiga ngokanie ogochaya gwachaire Banto bande bagochaywa, mpaka okoigwa abang'ina bakorigania ekenyoro iga iga oigwete ng'a kwamboka oche onkobe gochia obokorera baba ase omwana akorete enyangi gochia, chiaime moche onkobe, ochia koganya ng'a naki. Yaya rende bono rirorio ogotebi babere batato na inche nacha akore gento ki? Araria aba, kwanyora abanto bare para barinete egari bachiete ase eng'encho yaki, tobwati nonye na eyanga orakore gento ki? Tobwati nonye na eyanga orabeke. Oyomo naseki ng'a, omo omogeni oyo nere onsegeti ng'a, ng'a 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 igo bare kogenda abasae baria ngotera more ogotera okomo mwaye ng'a nigo bare kogenda. Ng'a bare kogenda omochie ase ekegeni kere, omanyete obotaka bogokoira ande onsi, obotaka omanyete nonya na ase otachikirie obogeni, igo okogenda omanyete. Obotaka ase otachikirie obogeni. Naende nabatebetie ng'a naki, koigwete abanto bakoiriata obogeni mo mochi korora chioyo, takominyoka gochia oo, oyo abangete agakora, chiemi moo chinya nyama, aye oenane chisoda, aye oenane ki. Aye bono okoba obotaka, kwamanya kominyoka ri'ogoa, yaani chimanyigwete nobwate chikorera, onchiike tonchiika nonde iga iga, aye baba ngosaria ore chinsa chiao, tiga ngokanie ng'ai bono okobekwa, department ki okobekwa? Abanto babangete bagakora bono okominyoka na amasikati ao ang'ana bwaire iga iga, ng'ai otagete obekererwe okore emeremo. Ng'ai bono otagete obekererwe okore? Yaani abanto bande ogochaywa mpaka tiga ngotebi ng'a bare kogenda bare kogenda obo obo obogeni ase abanto barogenda na abana baye, ba abana ba abande baegwe chisani, baegwe chi oyo na omwana onyare baegwe chisani, otumu ng'ina biara oyo, otumu na abana baye, yaani tiga ngotebi ogochaywa bore ense eye ore igo, ogotumu mpaka ekegeni. Motigane oyio na abana, oyio na enchara ego egokora gento ki eke? Ekobaonchogania. Lakini nomanyete Nyasaye obakonyire rero? Nomanyete Nyasaye obakonyire? Abana ba Nyasaye, tochaya onde, baria bachaire rero, nabi noe ebinto bire ase erieta ria Yeso. Genda orore emechie eria yachaire, emechie eria tiga ngotebi bare korugera esuguri eyemo kobakoruga, nere eko ekoratang'ane gokaranga ching'eni yamanya koruga. Esuguri omosonso erugete mpaka ekagenda gochia inse. Esuguri yakire ebiraka mpaka otamanya ng'a nkara ki ere. Rero iga tiga ngokanie abwo nabio babibwate ase erieta ria Yeso. Ase engencho yaki, banto bande bakamanya bagaitiga ase Omonene, bagakanyeka ororo, Omonene rero obakonyire obakorere abanto ase erieta ria Yeso. Naye kanyeka Omonene nkogokonya are. Etiga ase Omonene takonya goitugutana. Takonya korera, baboraka bande bakorera iga ng'a ee, inche nomoboraka, tiga amang'ana ayio obwate. Soa mogondo oreme, iyaka ekerisi, soa ekanisa ime, pima eyuniform eye ekwaya, tera, Omonene nkogokonya are mambia eyemo ase erieta ria Yeso. Takonya korera, somia abana bao, kobakobaira chiacademy, aye beka oyo obo moino agogosaba, bana mbari goeta korwa moino iga nyabonge, beka ororo gogosaba, Omonene nkogokonya are mambia eyemo, bana abwo nkogokora bare omonto, bono nkwansa ore korigwa ng'a naki, Chima gaki naye omotang'ani natebirie iga, ekegeni naye bweka nkorete gento ki eke? Naye bweka mbwate. Gekogera bono kwanyorire, nabo okonyara kogora esukari, nabo okonyara kogora egekesi, gekogera chingaki chinde kware koegwa ng'ai ogochi ko ng'ai ogochi korusia irani? Ng'ai ogochi korusia gose naki abande bare gotigerwa, ng'a oyo namotebi naende otigwe ng'a naki, nonye na esukari tagokora gento ki eke? Tagotwara, igo ne chinsa moranye gosaria. Abanto barigani baria babwate chisukari aa, abanto barigani abanene abanene. Gwatigara iga abwo, gokonya koboria ng'a gaki, rika abanto bagokoira ng'a ki, toire chiemima nere eigwe, nere eigwe ng'a noare gati gati y'abanto, tiga tomoire tomobogorerie. Aye tiga ngokanie. Mosubati oria nabatebie akagenda ng'umbu. Ekero agenda ng'umbu akaagacha enyomba otarute egete gechinsa. Bono eyio neye omonyansi ere bono. Ebinto biachakire goonchorwa gose mbiraonchorwe? Ebirogo mbirenge abwate nabatebie? Chitable chia, akabeka ekerogo nyomba, abanto mbabwate ebirogo nyomba, ekerogo goisaransete okoigwa ki? Okoeyana bono nakero ki kieyana gaki, yaani ogo ekerogo okoeyana nakero gekogera gento ki? Ebi nabio ebinto abwate, bi vitu ya kifahari. Ekero nagenda ororo, ase ecrusade, Mosubati oyio iga arwete ekebunguo, aete abarisi, enyomba na ekoroba, abatebeti ng'a chirumu chiane igoro chire, echi chia inse iga arwete ekebunguo gochia ekanisa agoteba ng'a mogeni onde bwensi ogocha. Abageni abwo nabwo bagerete, nkorete gento ki eke? Inde iga ase inde amasabo abo, mwabaigorera bare aba. Kende nkeiyo mokoreta, tori koreta borangeti, tori koreta kende. Ebinto iga agorete ebiya, egetanda ekiya, mo naende kare iga aria akonya goaka esimi obori pastor, mbuya bakorenda rero eh. Nkeigwete ori rero, yaani manya ekero okoborigwa iga ase anga buna agwo, o- okoeresa emenu buya, ogoteba emenu buna ekorete gento ki? Ogoteba ng'a igoro na ensu nariete, rero tiga ndie gento ki? Tiga ndie engoko. Yaani bono omo aonchoreretie ebinto, kanisa teri konya goechanda, emenu igo okorika okoborigwa ng'a pastor nkeigwete ori rero. Bono okoba mwanchire gokorera Omonene ebinto ebisinyete, naki gekogera ekero twachire igaa, egasi yaino neri ng'a abageni nabo bare moino baria barigete enderema ne risosa riagosinyire aye no no nomogaka oo bwe intwe otagete koretera igaa toche koria. Bono amasosa mokonya gosomba na enderema, egekogera mwamo mwakorire gento ki eke? Mumemsahau Mungu. Bono mosubati oyio emenu iga echencheti bwango, agoaka esimi oteba ng'a pastor, tobasa gochandeka buna ore igaa, inche Nyasaye iga ankonyete. Igo nare gosekererwa gaki, omong'ina oria ore komokonya. Iga achete akamonachera NHIF, akam akagachera abana baye, omong'ina oria tachiete gosesenigwa buya. Kaba amasesenigwa ase abande, egekogera oranyore Omonene atagete gokwariganeria omonto oyo iga, achie kogokonya gochia motwe, tokomanyereria. Omong'ina oyo are kogata na amabere, tare koirana gotebia banto, nomanyete abanto bande mbarakoa omonto eyanga, riria abegete ekanisa ime omanyete ng'aki, eh, abanto barate ng'aki, obeee. Kemunto ng'a ng'ai gose agakia arusie eyanga eria. Okwanire ani aba baigure, omanya goteba ng'a yaani gaki eye, eyanga eywo ekero nkoyinyora manya ii omosara bwa omogaka one omotang'ani iga, eyanga eywo nere angorerete yaani gaki igo bono ng'a otangasire ng'a eyanga neyang'o? Yaani tiga ngokanie, oyomo na oyomo nakore ekwerende ekanisa ime, ekanisa ime oyomo natebia korangeria omong'ina onde ogosangeria esadaka, okomotebia ng'aki, inchuo gochake iga, okomoa risakara. Ng'a ng'irere, ng'irere omong'ina oria ore risakara eri iga, okobeka risakara rianga rire ime. Oyo okogenda okogenda mpaka ase omong'ina oyio okomotebia ng'aki, naegwe ekwende iga naegwa nkwereri na kwamboka, nki ki gose? Ogo ani namwete eyanga, buna amoe eyanga, bono gakonya komotangasa kabegete agoteba ng'a rero gochia eyanga eywo teri komoreta reta ang'e, oyo oigure obororo otebire ng'a gaki yaani rikande abe konya kong'amba, tiga nkore gento ki eke, tiga moiranerie. Bono oyo oretire ekanisa ime, oire omotikonesi oyo, oyo bono tamanyeti kende nki eke kwanga, mwereri aye nere ong'e risakara erio, bono nini timorochi ase are magega aria mwereri. Oyo kairerwa, ogochia korigereria ime, akanyora na eyanga eria akorete gento ki? Nkoiranerigwa ore eyanga mpaka nonya na ekanisa ime aye tiga ngokane. Nkoyekoberwa ore ng'ora iga riria okoboringia eri, onyore na eyanga yao, ekero okwaete omonto eyanga gokomotangasa ekenyoro ekegima. Tanga baba rero gochia gaki, gaki eyanga eye tiga emoreterete moyo ake konyora okorire gento ki? Konyora ochandekire abana ba Nyasaye. Yaya, korera omonto amaya, nabo oranyore Nyasaye omwariganirie, acha kogokonya gochia motwe ase erieta ria Yeso. Mong'ina oria aka akagachera omong'ina oria. Omong'ina oria rero gakoirwa nyagitari, karwarire, ambulance ekobuga ng'a ng'we ng'we yamoira nyagitari. Rende nemoroma, akomotebia ng'a omong'ina oyio nere buna aigwa, bono abang'ina buna bamaete koigondereresa, ende egochia komoroma iga, baba omwana oyo, egari mara moja nyagitari, enda, aye ekero ende egokoroma manya yaani obotaka na obobe, ende egokoroma ewiki engima, ogosaa ogosaa gwoka one week, nonye kende getaiyo, nonye na entetero teiyo, kwamanya kogenda riko iga aria, kwarusia ribu riria ria riko gwachunchuga, kwanywa kwamanya goteba ng'a gaki korwa gese nakanywete ribu riria enda yake igo nyagitari bono eri neriogo bono onywete, eri neriogo onywete yaani, tiga ngokanie aye, otomenyete by the grace of God Nyasaye otokonyete tore moyo, bana ba Nyasaye, nonya na amarwaire ande otakeire gokora keri Nyasaye agotokonya, gwakwa nkoboki pi gwatigwa, kwaria ebinto binde igaa kwanywa rigo ribu ria riko kwagwena, kwamanya goteba ng'a gwakorire gento ki eke kwanyure eriogo, bana ba Nyasaye. Konya omogisangi oo, konya omwamate oo, konya omosani oo, egekogera tokomanya mambia gose nere Nyasae ariganirie achie koba obokonyi bwao ase erieta ria Yeso. Nonye nekero otaiyo, tokomanya gose nere ogocha kogokonyera abana. Monto akonyora agoteba ng'a gaki omong'ina oyo ore kondageria, ore kondageria bori titobwati kende osioka na obosi, onkomokonyera abana bao. Bono riria okwete abana bao ngokonyi bare ase erieta ria Yeso. Inyora abansani bao naye, tako banto bande amenyete aebete abasani bagisangi barenge nabarabwo. Nyasae ogokonyire aye, kwebire abagisangi pi, mware gosamba ebituma abana bamino, banto bare gosamba ebituma babeka okoboko, bamanya goteba ng'a yakora gento ki eke? Karie. Iga mwasambete ebituma bobe, ng'aki mware gokora? Teba ng'a mbirenga bikorete gento ki? Mbirenga yabire koboko iga, omonto oteba nteni, ogochia koigoro gokonyora nteni, reta yaa oruta monwe bionsi bi ogoteba ng'a ganyeka. Naende kwabongororera moino iga igo obisete, naende kwabeka koboko, yaa mbirenga bire, anyaga ogosira agokwa, yaa mbirenga bire, bibitini, gokoigora mbitato, yaa mbongorore ebituma bibitini biane gocha iga. Yaani omochieso omuya, manya ng'a gwachire Nyasaye ogokonyire ng'umbu ore, Nyasaye ogokonyire gose ng'ai ore, omogisangi oyo oo, abana baye ng'ai bare? Isiko bare, iga agotwerwa, achandegete, tabwati school fees, manya ng'a kwamwebire abana ba Nyasaye. Omanye obugete ng'a Nyasaye kwebire. Nyasaye ateba tomweba ekero agokonyire, buna okweba nonye na abamino, igo Nyasaye gwakorire gento ki? Bono Nyasaye ng'ai akorucha komokonya? Gose ekero gwakonyire oyio omino, naki Bibilia egoteba, narenge nyagitari mocha mogacha gonkora gento ki? Ndigie ase arenge nyagitari, ndigie ase achete rain maker igaa, ogachia komorora, ekiriniki kiabeire aywo. Narenge na enchara, naende ogakora gento ki eke? Okang'angania. Ndigie ase arenge na enchara. Narenge na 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 narenge echela, ogacha gokora gento ki eke? Ogacha kondora. Ndigie ase arenge echela. Ase igo abana ba Nyasaye, ekero ogokorera oyomino amaya, igo nario gwakoreire Yeso ase erieta ria Yeso. Haleluya! Korera oyomino amaya, korera abanto bamino amaya, korera abaibori bao amaya, korera abagisangi bao amaya, tokomanya buna Omonene akwariganeirie abanto bande mambia, bacha koba obokonyi bwao ase erieta ria Yeso. Omonene abasesenie ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Get the point, take a step forward.